jumpa banta sada panorang na dear, ai ma partonggoanta i sektor 4, 5, 6 marhiteihon ni media Zoom ibagas bodari on. Patugah hanami bani aturan ni hita na markebaktian marhiteihon ni media Zoom on, ase pakei hita bani mikta tene. Anggo sanggah doding, ase siboan doding ma gelah tene mik ni tarbuka, anggo hita mandoding ma hita i rumahta bei, marhiteihon ni na pamateihon mikta tene, ase ulang marsiayak-ayakan hita anjaha homi homa pandodingonta. Tapi homa ingatkon hanami, lang manangar-nangar sora ni sipandoding hita, tapi riap ganupan mandoding i rumah ni bei. Ai ma tene na parlobei halani minggu na lewat, minggu markantate hita, mandoding hita, jadi bagas partonggoan on paningon pakeon ninta dai age bani haganupan acara-acara kebaktianta. Ipadas hanami na mangidangi bagas bodari on, ai ma ambilan Bapak Pendetata, Pendeta Resort, Pendeta Juniaman Tawar Saragi, na mamboban doding holi Inang Sintua Ros Dewita Saragi, hun sektor 6, doa syafaat holi humbani Bapak Sintua Weldian Sumbayak hun sektor 4, na maragenda au sendiri, Samas Beni Manria Purba hun sektor 5. Paima ipungkah hita acara kebaktianta, boi ibere hita topik-topik doa na sihol sitonggohononta ibagas bodari on, ipungkah hita ma tene humbani nasiam sektor 4. Ya, terima kasih. Jadi memang lang adong pe nada secara khusus ni uhurnami. Ai pe ipangindok hanami bani hita sektor 4, atap adong na ibotoh hita informasi pakon atap adong na sihol siboanon bani doa syafaat tene. Boi ipatugah hita. Gawenan ni ibagas pemulihan kan? Ya, ya. Oke. Ya, oleh secara umum ma boi ihahanami. Na mangihut bere, lanjut ma, lanjut ka, ya, sektor na legan. Sonari hun sektor 5, topik-topik doa na sihol sitonggohononta ibagas tonggo pangapition ibagas bodari on. Ibere hanami panorang hubani ketua sektor 5, KH Malanton Saragi. Terima kasih. Topik-topik doa, lang adong dope na memberitahukan bahwa ada yang sakit. Tapi sehat-sehat kita semua. Pada lansia juga sehat-sehat semua. Terus pendidikan anak. Nai ma be. Mungkin holi sikolah minggu laho marsahap habis yang partonggoan on. Panorang bani sidea. Terima kasih. Ya, ya. Terima kasih. Jadi masuk ma homa tene tonggo acara ni, rangkaian acara ni ulang tahun seksi sekolah minggu tene, KH. Ya, betul. Masuk ma hubani pengurus sektor 6, hubani KH Diwarta Saragi, untuk padaskon topik-topik tonggo hubani sektor 6. Ya, terima kasih. Hubani hita sektor 6 tene, tek dong na porlu sitonggohonon, boi patugah hita homa, na lang tek dong lang botoh hanami. Na parlobei lansia ma, lansia na dong i sektor 6 atap pe hita na tolu sektor. Baru na berikutni pemulihan Inang Nyonya Petrus Simarmata. Baru untuk perekonomian ma umum ni pakon niombahta haganupan. Ya, ya. Ai ma. Dear, domma ganupan ipatupa hita topik-topik tonggo na sihol sitonggohononta ibagas tonggo pangapition, sonari sihol ma pungkahonta kebaktianta, mungkin haganupan situasi na ihadapi hita ibagas sadari on, age saminggu on, boi haganupan iompaskon hita hubani Tuhan in, halani Ia do simada gogohta, Ia do homa na mambere pargogoh banta, mungkin boi do homa marsi tonggoran tene, nasiam na i keluarga, bapa inang, niombah, anak, memberikan salam untuk keluarga masing-masing. Terima kasih. Sihol ma pukahonta acara kebaktianta, ibere hanami panorang untuk saat teduh. Amen. Pasada hita ma uhurta, puka hita ma kebaktianta on, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pitah mangkawah bani Naibata tumang do mambahen marhasonangan tonduyhu. Hun-Bani do roh haluahonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Halani ai dodingkon hita ma idop ni uhur ni Jahowa Naibatanta in, anjaha pabotohkon hita ma hasintonganni in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian ampa tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu. Iparmudu-mudu, iparorot, iramoti, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami, mambahen boi hanami marhasadaon pakon Ham. Tonduy-Mu na pansing in ma na tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami manjalohon hata-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumalang do goran-Ni in. Haganupan jolma sai marsomba ma, sai hagoluhan hata-Ni in. Holso haganupan mambur, tubuh ma malas ni uhur. Ompai pangarapan holong na totap, rap mangolophon goran-Ni in. Ningon do marsomba bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do in. Ulang marnaloja, sahirikon ma, rap mambalosi hata-Ni in. Holso haganupan mambur, tubuh ma malas ni uhur. Ompai pangarapan holong na totap, rap mangolophon Haleluya. Sibasaon ayat bulanan, tema bulanan bani bulan Mei tahun 2021, pokut mandalankon titah ni Naibata, Psalmen 119 ayat 4. Domma itonahkon Ham parentahMu, ase dalankononkon ai pongkut. Sahali nari, domma itonahkon Ham parentahMu, ase dalankononkon ai pongkut. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, sihol ijalo hanami hataMu marhitei ni tema bulanan ibagas bodari on, mangajari Ham hanami, ase boi iarusi hanami hataMu in. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Jaman sonari on, rosuhan do halak mamarentah, ase iparentah. Deba alasan mase ma boi sonai harosuh ni jolma, ai ma halani marhitei ai gabe tangkas do posisi atap pe kedudukanni. Artini, anggo mamarentah ma ia dompak sada jolma, na botoh ma ise ia bani na iparentahni ai. Sonai homa mintor ibotoh hita ma ise do na manjalo parentah ai. Urah tumang do hita laho mambere kesimpulan pasal ai. Age pe sipata hasintonganni ra do lang songon na sinobutta ai na masa bani sidea, na mamarentah pakon na manjalo parentah. Halani ai do ase buenan ma jolma marosuh mambere parentah marimbang manjalo parentah, ase mintor tangkas ise ia i lobei ni hasoman na legan. Marbeda pakon kecenderungan na masa bani goluh ni jolma sondahan on, ayat bulanan na ijalo hita bani bulan on justru mangojur hita ase adong pengakuan banta sirsir mandalankon parentah ni Tuhan in. Gariada pangakuan na isobut bani pasalmen on ipakei do hata pongkut. On ma hata na laho patugahkon ketaatan ampa ketekunan bani na mandalankon sada horja. Hunjon gabe na botoh ma paboa anggo bani halak na porsaya mandalankon parentah ni Tuhan in maningon do ibagas na pongkut. Gabe tonah do parentah ni Naibata bani goluh ni halak na porsaya. Artini, gabe sada kondisi na lang boi lang maningon do ihorjahon ai bani goluh on. Bani na mandalankon parentah ni Tuhan ibagas goluh on, ra do lang songon na hinarosuhonta parentah ai. Deba ai halani marhiteihonsi ai, gabe lang be tarpasaut hita harosuh ni uhurta. Tapi ibagas haganupan ai, totap ma hita marhasirsiron laho mandalankon harosuh ni Tuhan. Ai na mandalankon titah ni Naibata do hita bani na mangkorjahon parentahni. Janah anggo ihaporsayai hita paboa manumpak hubani hadearon ni goluhta do haganupan ai, dear ma idalankon hita parentah na dob itonahkonni hubanta. Margogoh ma hita ibagas Tuhan, bani na mandalankon haganup harosuh ni Tuhan in. Amen. Martonggo hita. Domma ijalo hanami hataMu Tuhan, paingatkon hanami, ase pongkut hanami mandalankon parentahMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ajari Ham hanami, pargogohi Ham hanami, ase boi dalankon hanami parentahMu bani goluhnami. Bagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 466, bait 1 pakon 2. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluhta. Sirsir do tong Tuhanta, mambere gogoh laho marhorja hubanta. Nai ma ra tongon, amen, sai saut ma toni. Nai ma ra tongon, amen, sai saut ma toni. Horjahon ma rosuhni, ase dapotan pasu-pasu horjamu i. gargarna sinari, janah tongtong ihasomani Tuhanta i. Ai ma da tongon, amen, sai saut ma toni. Ai ma da tongon, amen, sai saut ma toni. Ya, masuk ma hita bani doa syafaat, pasada hita uhurta, ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus, Tuhan na dob mangkasomani hanami das hu bagas borngin on. Ibagas gok na martarima kasih do hanami roh hu lobei-lobeimu ale Tuhan bani borngin on. Halani iahapkon hanami do, na iramotkon Ham do pargoluhan nami manipat bani na saminggu on. Janah boi hanami Tuhan mangulaki partonggoan nami sahali saminggu secara khusus ai ma sektor 4, 5 pakon ni 6 GKPS Cililitan ale Tuhan. Tanda ni na dob ihasomani Ham hanami ale Tuhan. Na dob ipasu-pasu Ham pargoluhan nami manipat ibagas na saminggu on. Ihasiholhon hanami na laho mamuji pakon pasahapkon goranmu na mapansing in, marhitei partonggoan nami ibagas borngin on ale Bapa. Elek nami hu Bamu ale Tuhan, ase hadir ma Ham i tongah-tongah nami. Janah goranmu ma tongon Tuhan na tarmulia Tuhan, marhitei doding sonai age tonggo pangapition nami ibagas borngin on. Bapa nami na i surga, bani panorang on ale Tuhan, marsada ni uhur hanami marhitei tonggo pangapition nami, na laho padaskon pangindoan nami hu Bamu ale Tuhan. Haganupan anggota jemaatmu Tuhan, secara khusus sektor 4, 5 pakon ni 6 bani panorang on. Na hadir bani panorang on marhitei partonggoan nami ale Tuhan. Sonai age hasoman nami na lang boi bergabung bani partonggoan nami borngin on ale Bapa. Iondoskon hanami do haganupan kehidupan nami hu Bamu. Bani situasi pakon ni kondisi sonari Tuhan na ialami hanami. Bahat do hamaholon, paruntolon na idompakkon hanami ale Tuhan. Mangarap do hanami ale Bapa, ase turut campur tangan Ham bani haganupan pargoluhan nami. Ase margogoh hanami Tuhan. Janah boi hanami mandalani goluh nami siganup ari ibagas na marpangarapan hu Bamu Tuhan. Buei do i tongah-tongah nami Tuhan na maruntol pasal perekonomian, pasal horja, sonai ge pargoluhan siganup ari. Halani ai ale Tuhan, paganjang Ham ma tongon tangan ni sipangurupi hubannami ale Tuhan. Janah marpasu-pasu Ham bani haganupan horja sonai ge haganupan usaha nami sada marsada. Ase boi gabe dalanmu tongon in Tuhan, mambere malas ni uhur janah mansungkupkon haganupan haporluan ni pargoluhan nami. Bapa nami na i surga, ielekkon hanami hu Bamu Tuhan marhitei tonggo nami ibagas borngin on homa. Atap adong Tuhan i tongah-tongah nami na bani panorang on ibagas na boritan, ibagas perawatan i rumah sakit sonai age pemulihan i rumah Tuhan. Secara khusus itonggohon hanami, iboban hanami hu Bamu inang Nanni Priseni Purba, sonai ge Nyonya Petrus Simarmata Tuhan. Na bani panorang on sidea ibagas pemulihan kesehatan. Iondoskon hanami haganupan usaha, panganon, sonai ge siinumon, terlobih obat na ikonsumsi, ase mangkorhon hasehatan bani sidea. Ase jumpahan kesembuhan sidea Tuhan humbani parnaboriton na ialami ni sidea ale Bapa. Ase gok malas ni uhur sidea Tuhan hu lobeian ni ari on. Janah roh sidea padaskon tarima kasih marhitei pangkasomanianmu pakon ni pasu-pasumu na ibere Ham i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea. Atap adong homa Tuhan hasoman nami na lang ibotoh hanami, na ibagas na hurang sehat sidea Tuhan, ondos ma pargoluhan ni sidea hu Bamu, ase jumpahan homa sidea Tuhan hamalumon na humbamu ale Bapa. Sonai ge Tuhan, Tuhan niombah nami na ibagas parsikolahan, ase Ham tongtong homa na mamasu-masu sidea Tuhan, bani haganupan pardalanan ni sikolah ni sidea, ase Ham tongtong homa na mamasu-masu Tuhan, na mambere hikmat pakon bijaksana hubani sidea, sonai ge kepistaran Tuhan, ase boi tongon Tuhan idompakkon sidea parsikolahan in bani situasi pakon ni kondisi na lang ope normal bani panorang on ale Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, iboban hanami homa hu Bamu Tuhan marhitei tonggo nami. Haganupan kuriamu Tuhan, GKPS Cililitan Tuhan, bani haganupan rencana-rencana ni seksi-seksi, secara khusus Tuhan, bani minggu pesta seksi sikolah minggu na sihol adongkonon bani tanggal 23 Mei 2021. Domma Tuhan dipersiapkon pengurus ma na laho mandalani minggu seksi sikolah minggu na sihol adongkononkon bani tanggal 23 na laho roh. Haganupan Tuhan na dob iranggi seksi sikolah minggu, marpasu-pasu ma Ham tongon Tuhan hubani haganupan in, ase boi tongon Tuhan marmalas ni uhur seksi sikolah minggu bani haganupan panramotionmu sonai ge kesempatan na ibere Ham hubani seksi sikolah minggu melayani i tongah-tongah ni kuriamu ale Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, bani situasi pakon ni kondisi sonari na ialami hanami Tuhan secara khusus i Indonesia on ale Bapa, sonai ge na masa tongon i tongah-tongah ni dunia on ale Tuhan. Boi do on Bapa mangkorhon hagobiron i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Terlebih Tuhan, bani kabar na itangar hanami, ai ma pangkorhon ni virus COVID-19 on ale Tuhan na semakin mengkhawatirkon setiap hari ale Bapa. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mangkasomani hanami, na padaohkon hanami humbani parnaboritan in ale Tuhan, humbani virus COVID-19 in, ase totap hanami tongon Tuhan daoh humbani infeksi virus COVID-19 in ale Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, tongon Tuhan, bani haganupan situasi pakon ni kondisi on ale Bapa, pitah Ham do na boi hasoman nami Tuhan, na padaohkon hanami, na mambere kesehatan homa huban nami. Tuhan Naibata Bapa nami, na sombah hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Tongkin nari tongon Tuhan, sihol jaloon nami do hatamu Tuhan, na ipadas ni Bapa Pendeta nami. On ma tongon Bapa sijoloman nami, na gabe rigapan bannami Tuhan ibagas na mandalani pargoluhan nami manipat bani minggu na sihol berehkononmu huban nami. On ma tonggo nami Bapa na ipadas hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan sipaluah hanami. Amen. Pelan. Paima ijalo hita hata ni Tuhan na ipadas ni Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 307, bait 1 pakon 2. Bani na martonggo ahu hu Bamu, o Tuhankin, ajar Ham ma ahu manjalo ganup na binere-Mu, mangakuhon songon Jesus bani sitaronon-Ni, seng rosuhku pasahatonku, pitah rosuh-Mu, Tuhan. Atap aha Martonggo hita. Hami ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on, ai ma tarsurat bani 1 Samuel 1, mamungkah humbani ayat 9 das hubani ayat 18. Sonon ma hata ni Naibata, sai dear irik-irik hita. Bani na sahali dob salpu mangan ampa minum halak i Silo, jongjong ma si Hana, hundul do anggo malim Eli bani hundulanni i lambung ni tiang ni rumah ni Jahowa. Ibagas pusok ni uhur martonggo ma ia bani Jahowa anjaha tangis-tangis. Dob ai marbagah-bagah ma ia, nini ma: Ham Jahowa Sebaot, anggo itatap Ham do hasombuhon ni jabolonmu naboru on, anjaha idingat Ham do ahu anjaha seng ihalupahon Ham jabolonmu naboru on, tapi ra Ham mambere bani jabolonmu on naboru on sada anak, jadi bereonku ma ia hubani Jahowa sadokah manggoluh ia, anjaha seng anjai dais pisou parsuhur bani uluni. Sanggah sai na inunut ai martonggo i lobei ni Jahowa, sai ipardiatei si Eli do pamanganni. Martonggo ibagas uhurni do si Hana, pitah bibirni do na mubit-ubit, anjaha sorani seng tarbogei, halani ai iagan si Eli do na mabuk ia. Jadi nini si Eli ma hubani: Sadiha dokah nari do ham mabuk? Padaoh ma hamabukonni humbamu. Tapi nini si Elkana ma mambalosi: Lang, tuannami, naboru na marpusok ni uhur do ahu, seng na minum anggur barang siinumon na koras ahu on. Uhurhu do na huusehon i lobei ni Jahowa. Ulang ma iagan ham naboru na jahat jabolonmu naboru on, ai humbani gok pakon pusok ni uhur banggal do ahu marsahap ronsi nuan. Nini si Eli ma mambalosi: Laho ma ham ibagas dame, sai na bereon ni Naibata Israel do bamu na pinindo ni humbani. Jadi nini si Hana ma: Sai dapotan idop ni uhur ma tongon jabolonmu naboru on i lobeimu. Dob ai laho ma naboru ai manunuti dalanni anjaha mangan, seng be marposi bohini. Jalo hita ma hata ni Naibata on marhitei doding na gabe pangakuanta. Hatamu, Tuhanku, parbosih haganupan, sai palopot ai uhurhu, ulang lang hujalo. Ya, selamat malam ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Salam sehat hubanta haganupan. Jadi, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, huahap, saya kira teksta tentang Samuel dan juga Hana inangni bukan hal yang asing banta tene. Lang, apalagi na domma ongga bahkan mempraktekkan ini mungkin dalam drama Natal, magati on iprahmenkon na si inangta on. Memang sangat menyentuh cerita tentang Hana. Na sonaha ia isalik-salik si Elkana. Tapi lang na ai na sihol ibahas hita bani panorang on, tapi domu hubani goran ni mingguta Rogate. Rogate artini martonggo. Bapa Inang hita haganupan, laho lobei hita humbani apa arti Hana. Hana artinya kasih karunia. Hana artinya itu menyenangkan. Sonai ma jenges ni doding goran ni ai. Nama yang cukup enak, nama yang cukup menyejukkan hati, nama yang cukup menguatkan, bahkan memberi semangat, Hana yang berarti kasih karunia, Hana yang artinya menyenangkan. Ternyata Bapa Inang hidupnya tidak menyenangkan. Ternyata Bapa Inang hidupnya tidak penuh dengan kasih karunia. Ternyata hidupnya lang songon goranni, Bapa Inang. Goranni boi do si Tigor, tapi parlahoni lang tigor. Goranni boi do si Tiur, tapi parlahoni golap. Goranni boi do Haposan, tapi lang haposan. Tarsonai ma goran ni si Hana on. Balik humbani goranni, aha na ialami si Hana bani goluhni? Goluh ni si Hana justru goluh na gok persoalan. Goluh ni si Hana bahkan goluh na diintimidasi orang lain. Diintimidasi oleh pihak yang lain, bahkan diintimidasi oleh madunya sendiri. Goluhni ai ma goluh na lang songon halak na mabuei. Sahali nari, Inang, hape goranni enak sekali. Hape goranni sangat menyentuh hati. Bapa Inang hita haganupan, ai ma na ialami si Hana. Ada persoalan besar na idompakkonni. Tongon, Bapa Inang hita haganupan, untuk mengharapkan sebuah keluarga tanpa masalah, nggak mungkin. Tidak mungkin. Apalagi situasita bani panorang on sudah setahun, 3 bulan atau 4 bulan kita mengalami hal-hal na masa na sonon na borat on. Persoalan silih berganti, bahkan dari persoalan kecil das bani persoalan na cukup besar, na menguras tenaga, menguras pikiran, menguras perasaan, pakon na legan. Semua dikuras, lang pitah dompet be ikuras sonari on. Semua dikuras. Nah, mengharapkan keluarga tanpa masalah pasti tidak akan pernah bisa terwujud. Na porlu ai ma, na porlu banta sonari, anggo memang i tongah-tongah ni keluargata bahwa keluarga tanpa masalah itu tidak mungkin. Jadi yang penting apa? Na porlu hape sonari, naha do hita untuk memiliki sikap yang benar ketika menghadapi situasi na borat. Masalah besar hadapi dengan cara yang benar. Itu si Hana. Hana mengalami masalah besar, tapi bisa menyikapi dengan benar. Kebanyakan orang mengalami masalah besar, justru menyikapinya dengan cara yang salah. Bahkan cara na lang iharosuhkon Naibata. Bapa Inang hita haganupan, secara singkat, boi idah hita naha kehidupan ni si Hana yang begitu luar biasa. Termasuk orang yang terpandang. Marjabuan pakon si Elkana. Parinangonni adong dua, ai ma Hana pakon Penina. Elkana termasuk pria, kebetulan anggo si Elkana on agak kaya. Pria idaman do on bani panorang ijia, pria idaman. Artini menkes, menantu kesayangan. Ai ma anggo si Elkana on. Nah, itulah kehidupannya. Lang pria ideal do si Elkana bani panorang ai untuk kaum Hawa. Untuk jaminan kebahagiaan mungkin dari sisi duniawi, Elkana bisalah. Bisa menjadi pilihan. Tapi sungkup do ai gabe jaminan kebahagiaan di tongah-tongah rumah tangga ketika memiliki ini dan itu? Ternyata tidak. Keluarga hape sedo pitah persoalan arta dan cinta. Lang maharga hape arta ampa cinta anggo sada keluarga ditimpa prahara besar, masalah besar. Aha perkara besar na masa bani si Hana? Bapa Inang hita haganupan, Hana santabi hubanta tergolong mandul. Sahali nari santabi hubanta. Keadaan Hana bukan persoalan yang gampang i tongah-tongah ni masyarakat Jahudi bani panorang ai. Bahkan mungkin di tengah-tengah masyarakat Batak. Tidak gampang menghadapi situasi na sonon. Torus isungkun, hudia pe isungkun. Sehingga santabi banyak justru para inang na mengalami sisonon mengurung diri. Bahkan tidak semangat menjalani hidup. Lang pitah budaya Jahudi, bahkan budayanta pe sahali nari, maaf hubanta, kemandulan itu adalah masalah besar bani sada naboru. Kemandulan artinya ketiadaan masa depan. Apalagi banta masyarakat patriark yang garis bapa. Itu masalah besar. Memiliki anak dalahi adalah harapan ni haganupan halak. Itu dulu. Mudah-mudahan pola pikir sonon lang terjadi be das banta na domma marhaporsayaon piga ratus tahun, bahkan piga puluh tahun. Dalahi pakon daboru sarupa na ma sonari. Lang pe adong ikotak-kotaki, ningon dalahi, anggo lang adong dalahi, sirangkon ai bapa, lang tarpake ai, waduh, itu luar biasa sekali. Anggo adong dope pola pikir na sonai ai. i tongah-tongah ni goluh ni halak na porsaya. Halani memang itu budaya kita, budaya patrial. Ai lang menakutkan do situasi on, Bapa Inang? Bukankah itu situasi yang menakutkan bani sahalak parinangon, bani sahalak naboru? Naha do hita menyikapi ketika adong sonon situasi na idompakkon hita, Bapa Inang? Atau mungkin ada keluarga-keluarga kita na i GKP Cililitan mengalami sonon. Halani memang budayanta sonai ma porlu ni kehadiran anak. Ai ma budaya kuno, bahkan praktek das bani zaman on. Ai ma persoalan na borat i rumah ni si Elkana. Ai ma persoalan na berat na ialami si Hana, Bapa Inang. Naha do sikapta ketika kita mengalami itu? Hana tidak putus asa, Hana tidak menyerah, Hana tidak lari dari masalah, tapi ipilihni do sikap yang benar, ai ma martonggo. Dia pilih sikap yang benar, berdoa, martonggo ibagas uhur, manguseihon haganupan persoalan na ialamini kepada Tuhan, sampai menangis, bahkan inunuti do martonggo, tidak pernah bosan berdoa, berdoa, dan berdoa. Hana berdoa dengan apa? Yang pertama, Hana berdoa dengan penuh dengan ketulusan. Hati yang tulus, Bapa Inang. Ini juga menjadi pelajaran hubanta ketika kita mau berdoa. Mari doakan aha na ialami ham, na ialami hita, Bapa Inang. Dengan apa? Dengan ketulusan, dengan hati yang tulus. Banyak orang yang berdoa dengan kata-kata yang hebat sekali, tapi tanpa hati. Nah, jadi pilih kita. Jadi lang pala mabiar, Bapa Inang, ketika kita berdoa, nggak bisa berkata-kata apa-apa. Ya, Tuhan tidak melihat kata-kata itu, tapi Tuhan melihat hati kita mangondoskon ai hubani Tuhan. Mari kita pilih mana yang lebih baik. Kata tanpa hati atau hati tanpa kata. Tuhan lebih memilih hati walaupun tanpa kata. Sehingga berdoalah dengan hati yang bagaimana? Dengan hati yang tulus. Hana, boi ididah hita bagaimana dia berdoa, dia tidak menutupi perasaannya. Dia ungkapkan semua kepada Tuhan. Dia tidak tutupi perasaannya. Lang berpura-pura semuanya baik, enggak. Lang homa menutupi kehancuran hatinya, tidak. Dia tumpahkan semua kepada Tuhan. Apa yang dialami tongah-tongah ni goluh on. Mengungkapkan semua di hadapan Tuhan, itulah doa. Ai do namin na boi siparlajaronta homa sonari, Bapa Inang, i tongah-tongah ni kondisi na borat mungkin na ialami hita. Mungkin ada yang mengalami seperti si Hana. Mungkin ada prahara besar di tongah-tongah keluargata bani panorang on. Tapi sikapi dengan sikap yang benar, dengan apa? Berdoa dengan ketulusan hati. Na paduahon, Hana berdoa dengan apa? Kerendahan hati. Jadi ada tadi ketulusan hati, yang kedua, berdoa dengan kerendahan hati. Boi idah hita sonaha Hana menyebut dalam ayat 18, dia menyebut dirinya hanya sebagai hamba. Jabolonmu daboru on. Dia hanya seorang hamba, dia tidak ada apa-apanya dibanding Tuhan. Dia tidak apa-apanya dibanding yang lain. Banyak orang yang gagal bani na martonggo halani aha? Tidak ada sikap toruh ni uhur. Justru kesombongan dan iri hati yang ditonjolkan. Justru tinggi hati yang memotivasi dia. Bahkan doanya penuh dengan nada-nada tinggi hati, nada-nada sombong. Adong do sonai da. Dari isi doanya ge, doanya aduh luar biasa sekali. Ya, laho manonggohon omakna do bana kan, tapi tonggohon haganupan pakon na ibereni hu omakna. Nah, coba apa namanya itu kan? Ra do sonai. Huboan do omak nami on hu Singapura. Huboan do hujon, huboan do hujon. Tonggoni. Sangka partonggoan ge. Nah kan? Ada seperti itu. Bisa mendoakan, bisa. Tapi ada kerendahan hati, bukan dengan tinggi hati. Sehingga kita tidak mengandalkan Tuhan ketika kita berdoa. Nah, na patoluhon, Hana berdoa dengan apa? Dengan iman. Karena apa? Ketika kita berdoa dengan iman, ada jaminan songon na isobut bani Ibrani 11 ayat 1 itu, Bapa Inang. Mambahen torang pasal na so niidah. Age pe lape ijalo hita, age pe lape ididah hita, tapi iman menyatakan bagianku ma ai. Iman kita menyatakan pasti dapotan do ahu. Iman kita menyatakan pasti hujalo do holi ai. Itulah Hana. Hana berdoa dengan iman. Halani ai, Bapa Inang hita haganupan, mari sikapi persoalan besar dengan sikap yang benar. Berdoa dengan ketulusan hati, berdoa dengan kerendahan hati, dan berdoa dengan iman. Mari kita lihat aha na terjadi bani Imam Eli. Imam Eli belum tahu apa-apa yang terjadi pasal doa, isi doa si Hana. Lang ibotohon ni da, aha dope. Tapi dia sudah meyakinkan Hana bahwa Allah akan mengabulkan doanya, ayat 17. Halani ididah si Eli sonaha kesungguhan ni si Hana. Ididah si Eli sonaha Hana berdoa dengan sungguh-sungguh, dengan kerendahan hati dan ketulusan hati. Sehingga mulak ma ho, itangihon Naibata do tonggomu. Inang, pernyataan dari si Eli ini sudah cukup meyakinkan si Hana. Cukup mengubah Hana bani panorang ai. Bapa Inang, keadaan Hana belum berubah ketika itu. Tapi hatinya sudah diubahkan. Nah, ini yang menarik. Mungkin martonggo do hita, Inang. Mungkin keadaan kita belum diubahkan Tuhan. Domma ipangindo hita. Belum diubahkan Tuhan keadaan ini. Belum diubahkan Tuhan ekonomi kami. Belum diubahkan Tuhan suamiku, anak-anakku. Tapi minimal hati kita, hatimu Inang, hatimu Bapa sudah diubahkan. Itu yang pertama yang terjadi bani si Hana. Keadaan masih tetap, keadaan masih tetap. Tapi hati Hana sudah diubahkan oleh Tuhan. Na parlobei hape na iubah Tuhan bukan keadaan kita, tapi perasaan kita. Nah, kan menarik do, Inang. Hinan lang boi ia mangan, gabe boi mangan. Hinan marposi do bohini, tapi sekarang cerah, semangat luar biasa. Jadi luar biasa pesan firman Tuhan hari ini, Inang. Tongon Tuhan mungkin tidak mengubah keadaan kita sekarang, tapi minimal mengubah perasaanmu, mengubah bohimu, Inang. Lang marposi be, lang lemas be, lang margol, tapi ada semangat na luar biasa muncul hanjai, ada aura-aura na positif. Itu yang pertama yang diubahkan Tuhan. Hati yang bagaimana? Hati yang penuh ketulusan, hati yang penuh kerendahan hati, pakon na berdoa dalam iman. Dobkonsi ai ma, ayat selanjutnya memang ai lang das hujai, ayat 19, 20. Hana dapotan malas ni uhur. Hana mendapatkan apa yang dia doakan, ayat 19, 20 memang. Lang das ambilanta hujai. Jadi Bapa Inang hita haganupan, mari berdoa, berdoa, dan berdoa terus dengan ketulusan hati. Mari curahkan semua kepada Tuhan. Agar Tuhan mengubahkan keadaanta on, minimal keadaan hati kita, keadaan wajah kita, keadaan aura-aura positif na boi muncul humbanta. Dengan seperti itu akan mengalir aura-aura positif hubani halak na legan, dan kita akan menjadi keluarga yang berbahagia pada akhirnya. Halani aha? Doa. Bapa Inang hita haganupan, jaman sonari ge, buei ma jolma na menumpahkan isi hati di media sosial. Ya, biasa do jolma martonggo i Facebook sonari. Iya. Tahap kenapa? Ya, bahat do halak marahon ma. Ya, mase pala i Facebook martonggo. Nah, Tuhan kan gak ada Facebooknya nini. Ya, benar juga, Bapa Inang. Tidak semua orang merasa terenyuh dengan keluh kesah kita. Bahkan adong do halak mangkatahon, tarokkon na roh bami ini, ini kan. Adong do mangkatahon sonai. Iya, jadi kepada siapa kita menumpahkan hati? Sebagai orang yang memiliki sikap dewasa dalam iman, Bapa Inang, mari songon si Hana. Porsaya si Hana bani Naibata sebagai sumber ni haganup, sumber penghiburan, sumber kekuatan, dan gembala agung. Marsahapi do ia pakon Naibata, ase Naibata bertindak. Ase on ma homa na gabe sijolomonta, Bapa Inang. Aha pe na alami hita sonari, apapun yang kita alami saat ini, Bapa Inang, suhutkon haganupan ai hubani Tuhan. Nunuti martonggo, nunuti. Songon bahasa hata nongkan di bani sibasaon ai na bahasa Mak Marpel. Nunuti. Ulang marnabosan martonggo. Masuhutkon marhite haporsayaon ibagas tonggo, itu akan memiliki dampak yang luar biasa i tongah-tongah ni goluhta on. Artini, Bapa Inang na parpudi, sanggah menghadapi masalah besar, mari hadapi dengan sikap yang benar, songon si Hana. isaloseihonni persoalanni riap pakon Tuhan. Mari kita selesaikan segala persoalan kita riap pakon Tuhan, inang, nunuti hita ma dalanta. Ai do. Dungkon martonggo si Hana, inunuti ma dalanni. Lang lalap be ia marpikir bani persoalanni. Lang lalap be ia fokus hubani masalah besarni. Lang lalap be ia fokus hubani na mahua na magoluhkon, ngeri magoluhkon, lang be. Tapi aha, inunuti do horjani, inunuti dalanni, inunuti pelayananni, inunuti haganupan. Ase nang, jangan berhenti. Ai do na sihol isobut. Jangan berhenti ketika menghadapi masalah besar. Jangan berhenti ketika menghadapi prahara yang besar di tongah-tongah keluarga. Nunuti mardalan, tampilkan wajah na lang murhing, tampilkan wajah na lang marposi, tapi tataridahkon hita uhur na sai tongtong merindukan kehadiran jamahan Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on. Ase opaskon ma haganupan, Bapa Inang, hubani Naibata, sirsir do Ia patorsahon. Alani ai, selamat marrogate ma hubanta haganupan, Bapa Inang, keluarga-keluarga na adong 50 keluarga bani panorang on. Jangan berhenti berdoa. Karena apa? Amin. Allah mendengar. Martonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na menguatkan hanami bani panorang on. Tongon Tuhan, ra do pargoluhon nami songon pargoluhon na ialami si Hana i tongah-tongah ni keluargani. Keluarga yang penuh dengan masalah, keluarga yang penuh dengan prahara yang besar. Tapi Hana menjadi pelajaran bagi nami, Tuhan. Di tongah-tongah ni persoalan besar, dia sikapi dengan benar. Marhite na masuhutkon hu Bamu. Marhite na martonggo hu Bamu dengan penuh kerendahan hati, ketulusan hati, dan dengan penuh iman. Halani ai Tuhan, ajari Ham hanami haganupan, ase gabe sipartonggo hanami, ase iompaskon hanami haganupan hu Bamu Tuhan, aha na ialami hanami, aha na idompakkon hanami bani goluh on, terlebih Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhon nami parpudi on. Iahapkon hanami do sonaha borat ni paruntolon, sonaha borat ni persoalan na ihadapi hanami. Tapi Tuhan, ididah hanami sonaha Ham marhorja bani kehidupan ni si Hana, bahwa Tuhan telah mengubahkan bukan keadaan Hana, tapi yang pertama sekali adalah mengubah perasaan Hana, mengubah hati Hana. Halani ai Tuhan, ajari Ham hanami, ubah Ham hanami haganupan Tuhan, ase fokus hanami hu Bamu, ase marhite persoalan, paruntolon na idompakkon hanami, boi hanami totap manunuti pardalanan nami, manunuti horja nami, pelayanan nami, pakon haganupan tanggung jawab nami tongah-tongah ni goluh on. Ulang sonto hanami mardalan Tuhan, halani na masa na idompakkon hanami bani goluh on. Porsaya hanami, roh do Ham laho patorsahon ampa pajorehon haganupan langkah nami age goluh nami, asal ma tongtong hanami martenger ni uhur hu Bamu. Halani ai Tuhan, hasomani Ham hanami haganupan. Jagai Ham, pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu GKPS Cililitan on, sektor 4, 5, 6, secara umum age haganupan kuria-Mu GKPS Cililitan. Ase pitah marpanungkunan hu Bamu Tuhan, ase pitah marpangajaman hu Bamu hanami, bani haganupan pargoluhon nami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Halani ai Tuhan, hu lobeian ni ari on, marrogate ma hanami. Halani porsaya do hanami Tuhan, Allah akan mendengarkan keluh kesah kami, asal ma totap hanami ibagas gok kerendahan hati, ketulusan hati, mangompaskon haganupan in hu lobei-lobei-Mu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Aha pe tongon pergumulanta, ondoskon hita ma hubani Tuhan dengan hati yang tulus dan rendah hati dan berdoa dengan iman. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 383, bait 1 pakon 3. Kuria hinaholongan, hatahon hita ma pangakuanta. Hatamu do rigapan bani naheihu anjaha panondang bani dalanku. Sai horjahononku do rosuhmu, Ham Jahowa. Hasaksianmu do hubahen pusakangku sadokah ni dokahni. Anjaha seng anjai manirpang ahu hu siamun barang hu sambilou. Bamu do, Ham Jahowa, hata hagoluhan in. Huungkap do uhurhu laho mangkorjahon aturanmu. Mandompakkon Jahowa do haluahon banta. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hatamu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriamu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasumu ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon bani dosa ni na mardosa hanami. Ulang hanami buah parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. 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 Ya, horas ma banta Bapa Inang. Salam sehat. Horas, Bapak Pendeta. Terima kasih Bapa Inang, domma salosei partonggoanta. Sonari masuk ma hita bani parsahatan na ipandu dua sektor opat. Ya. Paima marsisisean hita tene. Masuk hita bani acara na parpudi ai ma pasal tugah-tugah. Na parlobei siholhatononnami hata tarima kasih hubani nasiam na martugas bani borngin on. Bapak Pandita, sonai ge Thomas Benny Mandria, sonai ge Sintua Dewi, mangidangi tene bani partonggoanta ibagas borngin on. Na mangihut ni uhurnami partonggoanta minggu na laho roh, ai ma siparagenda humbani sektor 6, Sibuan Doring sektor 4, Dua Sapat sektor 5. Ai ma pasal partonggoanta minggu na laho roh. Bapa Inang hita haganupan, Anggo idah hita sonai, jumlah na partisipan tene sekitar 50. Anggo ihali tolu lah rata-rata, berarti domma sekitar 150 kalak hita na partonggoan. Malas uhur bani jumlah ni na cukup bahat na maribadah bani partonggoanta ibagas borngin on. Na mangihut ni nuhur nami ase totap ulang lupa hita mangisi daftar hadir, sonai ge na padaskon galanganta partonggoan, sonai ge bani ibadah Minggu. Anggo idah hita bani warta jemaat setiap hari Minggu, ijai adong do daftar kehadiran ni partonggoan per sektor. Jadi ni nuhur nami, ielekkon hanami hubanta haganupan anggo boi, ase ibuka kamera ni tongkin ge ase botoh hanami piga do ibagas keluarga na hadir. Jadi anggo tutup kamera do ia, kecenderungan ni hanami sahalak ibaen hanami. Jadi ulang sungkun-sungkun hita holi anggo misalni bani warta, do hanami hadir tolu tapi masih sada ibaen pengurus sektor. Halani lang ibuka kamera, jadi lang botoh hanami piga na hadir. Jadi asumsi nami sahalak hadir. Jadi ase pardiatei hita bani warta jemaat na setiap minggu tene. Mungkin sahalak do. Oh. Ya, jadi ai ma ni nuhur nami pasal tugah-tugah, paima das holi hubani pengurus sekolah minggu, ibere nami panorang hubani pengurus sektor 5, pokokni sektor 6, parlobei hubani sektor 5 tene. Bere nami panorang. Ya, terima kasih. Malas uhur, boi mardalan acara partonggoanta ibagas borngin on, janah menurut pengamatan nami, hun sektor 5 masih stabil. Na mandihuti, adong na baru, adong na lama, adong na ai ma silih berganti, janah stabil do na roh bani na mandihuti acara partonggoan. Na mangihut, songon na iumumhon ni parsektor 4, ase isi hita Google Formta untuk ari Jumat on pakon ari Minggu holi. Google Form, tanda kehadiranta mandihuti acara ibadah. Dob ai galanganta ulang lupa hita setor hubani bendahara jemaatta. Dob ai, songon na ipangindo ni seksi sekolah minggu nongkan bahwa sidea marsahap otik holi salpu pengumuman hun sektor 6, tapi alani domma adong mardalan na songon kegiatan ni sekolah minggu berupa bazar i sekolah minggu domma isebarhon hu sektor 5, janah domma piga-piga hun keluarga ni sektor 5 domma mangisi, janah domma piga-piga homa ikirim barang-barang bazar ai. Tapi ai pangindo nami homa hubanta parsektor 5 na adong i bagas ibadahta borngin on, ase ulang lupa hita mendukung program sekolah mingguta, mangisi kegiatan na mangisi mendukung dana ni kegiatan sekolah minggu bani sataun on. Jadi holi ipatangkas seksi sekolah minggu do use sonaha teknis pelaksanaan ni on, mungkin pengumuman parlobei ma on hubanta sektor 5. Ase isi hita holi tanda hita mendukung kegiatan ni seksi sekolah minggu. Nai ma tugah-tugah hun sektor 5. Terima kasih. Ya, lanjut sektor 6, Bekam. Ya, terima kasih tene. Tertangar do? Tertangar, tertangar jelas. Iya. Terlebih terima kasih ihatahon nami hubani nasiam sipartugas haganup borngin on, terlebih hubani pandita tene na melayani nongkan ai tene, siandohar hita ibagas na sehat haganupan. Tugah-tugah hubani hita sektor 6 haganupan, secara umum tangkas torang do ibotoh hita nongkan ai, khusus untuk pengumpulan dana sekolah minggu, janah domma mardalan homa bani sektorta tene, dear riap hita mendukung ai haganupan. Cuman lebih jelas ni holi, halani dong ijon pengurus sekolah minggu idah hanami, sahalak ma holi tene tolu sektor on holi tene pengurus sekolah minggu pajelaskon ai holi haganupan. Nah, terus na berikut ni hubani hita majelis, ipaingat hanami use hita majelis sektor 6, untuk pati-patianta pengumpulan dana na 100.000 per majelis, tetap tene setorhon hita ma, ikumpulhon hita melalui sekretaris sektor pe boi, langsung hu bendahara kuriata pe boi. Nah, terus na berikut ni galangan partonggoanta, ulang lupa hita setorhon hita hubani bendahara kuria, anggo dong jemaat atau hita hasoman sektor onom, na lang boi matransfer, hanami pengurus sektor siap menjemput, iboi japri hanami tene. Sonai ma ni uhur nami, terus parjumatanganan tetap dalankon hita, hita haganupan majelis na dong i sektor onom. Janah domma ibagi hanami haganupan isi anggota-anggotani, ya boi isapa hita tene setiap minggu, paling enggak melalui handphone, anggo lang boi hita berkunjung. Sonai ma, terima kasih ma, ondos bani Sintua Waldian use. Ya, terima kasih. Jadi nini uhur nami domma haganupan sektor padaskon na sihol sipatugahon. Ibere nami panorang hubani nasiam pengurus sekolah minggu, na sihol padaskon mengenai minggu pesta seksi sekolah minggu. Panorang ibere nami. Pe am tukin da, pe am tukin. Ma taridah poster nasiam ai? Udah, udah, tongah, udah. Oke, iondoskon nami bani nasiam seksi sekolah minggu, pengurus seksi sekolah minggu, bani nasiam. Ini yang ngomong. Lili, ini yang ngomong. Langsung aja ya. Mau gimana, Kak? Ya, shalom Bapak Inang. Kami dari pengurus sekolah minggu, seperti tadi sudah diinformasikan sebelumnya bahwa tanggal 23 Mei ini adalah kegiatan pesta sekolah minggu. Dan kami mengucapkan terima kasih untuk Bapak Inang semua di sektor 4, 5, 6, sekalipun kami baru menginformasikan lewat WA group, tapi langsung disambut ya. Jadi apa-apa yang kami informasikan segera disambut oleh Bapak Inang semua. Jadi kami dari seksi sekolah minggu mengucapkan terima kasih. Dan untuk kegiatannya apa-apa saja rundown-nya, nanti Kak Ira akan menjelaskan sebagai koordinator di pesta sekolah minggu kali ini. Ya, silakan Kak Ira. Ya, makasih Kak Lili. Shalom Bapak Inang dan adik-adik semuanya, banyak sekali Kakak lihat adik-adik yang ikut partonggoan malam ini. Terima kasih bani kesempatan na domma ibere nasiam hubanami, hanami, au Ira boru Purba, sihol mewakili panitia pakon pengurus, sihol padaskon seperti tadi yang sudah disampaikan Kak Lili juga, Bapak pengurus sektor juga tadi sudah sampaikan kurang lebih terkait dengan pesta sekolah minggu ini. Nah, mungkin di sini kami juga akan sampaikan mungkin lebih detailnya, sebenarnya nanti akan kami share-kan lagi di sektor. Tapi kali ini kami akan coba mensosialisasikan seperti itu. Apa-apa yang akan kita lakukan, apa-apa yang kami lakukan untuk pesta sekolah minggu yang ke-53 ini. Seperti itu. Dan pertama mungkin kami mau sampaikan songon na domma bani flyer, na domma tampil bani Zoom-ta on. Mungkin domma tangkas ididah nasiam, pesta sekolah minggu kita yang ke-53 kali ini, kita angkat satu tema, yaitu Aku Istimewa. Seperti itu. Mungkin sudah di-share juga di grup sektor-sektor. Nah, ada latar belakang mengapa kami mengangkat tema Aku Istimewa ini sebenarnya. Mungkin songon na somal, anggo bani pesta sekolah minggu, somal do ibaen hita ibadah i gereja, ijai ma adik-adik sekolah minggu ikut beserta dengan kita di sana. Terus ada juga nanti mangidangi bani partonggoan sonai. Tapi bani pesta sekolah minggu sekali ini, kami mencoba untuk menambahkan satu kegiatan. Kami buat satu rangkaian acara yang harapannya bisa berdampak buat adik-adik sekolah minggu, dan adik-adik sekolah minggu juga bisa berdampak di pesta sekolah minggu kali ini. Seperti itu. Kenapa kami ambil tema Aku Istimewa? Itu berlatar belakang ketika kami bicarakan di panitia, ada satu kerinduan di mana semua adik-adik bisa dalam pesta sekolah minggu kali ini bisa ditunjukkan karunia-karunia apa yang Tuhan kasih ke mereka. Ada satu beban di mana kami merasa kalau selama ini mungkin yang sering ditonjolkan dalam pesta sekolah minggu atau dalam kegiatan-kegiatan yang sering ada di sana, bernyanyi, menari, main musik, mungkin itu yang paling sering ditunjukkan dalam setiap kegiatan sekolah minggu. Nah, dengan ini kami punya kerinduan. Bagaimana dengan adik-adik yang mungkin, apa, bakatnya adalah menggambar? Bagaimana adik-adik yang bakatnya adalah berbicara seperti itu? Nah, di pesta sekolah minggu kali ini, kami berusaha mengemas satu kegiatan yang merangkum semuanya itu. Jadi kami berharap adik-adik bisa menemukan keistimewaan dirinya sendiri dan mendapatkan satu wawasan baru bahwa setiap bakat dan setiap karunia yang diberikan Tuhan itu bisa dipakai untuk memuliakan nama Tuhan. Itu mungkin salah satu tujuan yang kami harapkan dari kegiatan ini. Entah dia menggambar, entah dia apa pun, seperti itu. Tapi dengan segala keterbatasan waktu yang ada, mungkin ada beberapa rangkaian yang sudah kami buat, Bapak Inang. Ada lima rangkaian, enam rangkaian. Pertama itu adalah seminar. Ini sudah dijalankan di tanggal 2 Mei 2021 kemarin. Puji Tuhan, ada 91 peserta yang hadir di sana. Itu adalah adik-adik dari kelas besar dan remaja, dan ada juga dari Bapak Inang orang tua. Mardalan dear do acara ai, terima kasih halani domma hadir nasiam. Dan satu harapan kami, 91 yang hadir itu akan mungkin menemukan sedikit seperti itu ya, menambah satu wawasan mereka bahwa, oh, ternyata dengan segala keunikanku aku istimewa. Dan itu akan dikembangkan terus dan terus dalam setiap program-program yang akan kita lakukan di sekolah minggu, itu harapan kami. Kemudian rangkaian yang kedua, masih satu rangkaian dan ini saling berkaitan, itu adalah lomba desain. Ini sedang berjalan, Bapak Inang, mulai dari tanggal 3 sampai tanggal 8 Mei. Di sini mungkin buat adik-adik yang punya bakat untuk mendesain, menggambar, itu bisa ditampilkan di sini. Ini adalah wadah yang kami siapkan sebagai tindak lanjut dari seminar yang minggu lalu dilakukan. Meskipun sebenarnya tidak semudah itu langsung menemukan, tapi setidaknya ada satu hal yang kami lakukan untuk bisa memberikan wadah buat adik-adik seperti itu. Jadi, arap uhur nami, Bapak Inang, ujur nasiam, adik-adik nami, ase mandihuti, untuk yang ini, untuk yang berbakat untuk mendesain ya, Bapak Inang. Jadi tidak perlu dipaksa juga untuk adik-adik yang mungkin bakatnya bukan mendesain ya, tidak perlu dipaksa karena memang tujuannya adalah supaya adik-adik terkelompok dengan bakat-bakatnya yang mungkin masih berkembang ke depannya seperti itu. Jadi bani kesempatan on, iontang hanami nasiam orang tua, begitu juga dengan adik-adik untuk bisa berpartisipasi dalam kegiatan yang kedua ini. Rangkaian kegiatan yang ketiga adalah pengumpulan bakat anak sekolah minggu. Ini juga tujuannya sama seperti tadi. Di sini mungkin lebih detailnya adalah adik-adik bisa mengirimkan apa aja yang mereka rasa adalah bakat mereka. Ya, nanti untuk detail teknisnya pengumpulannya seperti apa akan kami share lagi di grup sektor-sektor, Bapak Inang. Jadi arap uhur nami homani bani dukungan nasiam, mungkin dong pahompu ni orang tua nami, adik-adik nami seperti itu ya, dan semuanya yang kita tahu, oh ini bakatnya ini, ini bakatnya ini, ojur nasiam ase ikirim sidea tugas-tugasnya ai bani pengurus sektor atap bani email na domma ibagihon hanami. Na patoluhon dong do ibaen hanami bazar parsel. Tentu saja dengan semua kegiatan yang akan dilakukan di sekolah minggu dan dengan semua program-program yang kami berharap bisa berdampak buat adik-adik, berdampak buat jemaat, tentu saja kita butuh dana. Itulah kenapa di sini kami juga melakukan penggalangan dana songon na somal, ibaen do bazar parsel, dong tolu, mungkin domma nasiam dong na mamboli, bahkan mungkin ada yang sudah sampai di rumah ya, Bapak Inang. Terima kasih buat Bapak Inang yang sudah memesan. Ada tiga parsel, ada parsel sembako, ada parsel snack buat anak-anak, dan satu lagi ada pisang. Jadi anggo sihol nasiam sebagai salah satu dukungan mungkin ya, boi ihubungi pengurus sektor janah mangisi list untuk bazar ini. Kemudian rangkaian yang berikutnya adalah kebaktian penyegaran iman. Di sini pun kami akan berusaha juga, ini mungkin salah satu wadah untuk menampilkan bakat tadi. Nanti kami akan kemas bagaimana mungkin, sebagaimana memungkinkanlah dengan waktu yang ada. Jadi arap uhur nami hadir do nasiam haganupan orang tua nami bani acara on, halani dua do ibaen hita mediani, media Zoom dan media YouTube. Zoom-nya nanti bisa ada 300 orang yang bisa hadir di sana. Jadi boi hita hadir haganupan, ibagihon hanami holi link ni menyusul. Kemudian yang rangkaian yang terakhir, dan ini adalah puncaknya, Bapak Inang, akan ada perayaan ulang tahun sekolah minggu ke-53. Di sini juga anggo songon na somal mungkin hadir do adik-adik i gereja, tapi halani pandemi dengan segala keterbatasan ruang dan waktu tidak bisa hadir. Jadi kami juga buat dengan dua media, yaitu YouTube dan juga Zoom. 300 do homa ni kuotani ai. Jadi boi do nasiam na mungkin lang boi hadir hu gereja bisa bergabung melalui Zoom, bisa bergabung melalui YouTube juga. Apalagi mungkin pasti kita rindu dengan adik-adik sekolah minggu ya, melihat wajah mereka yang udah hampir lebih dari setahun kita tidak lihat. Jadi mungkin kita akan bisa hadirkan mereka tapi dengan media Zoom seperti itu. Jadi arap uhur nami hadir ma nasiam ijai. Dan di sini juga kita akan mengadakan penggalangan dana. Sebenarnya ini satu rangkaian yang kami harap saling terkait seperti itu, Bapak Inang. Ijon penggalangan dana menggunakan Google Form. Dan Google Form itu akan kami sebar sebenarnya H-2 minggu. Jadi arap uhur nami ase boi terus sekolah minggu bisa memberikan program-program yang membangun iman adik-adik. Meskipun sebenarnya ya mayoritas sebenarnya didapatkan dari rumah ya, Bapak Inang, tapi izinkan kami dengan program yang ada nanti dengan bantuan dari Bapak Inang, kami akan melakukan penggalangan dana seperti yang sudah biasa. Dan di sini ada yang berbeda ya, sebagai rangkaian dari bakat yang tadi ada hasilnya. Kita sudah menggali bakat adik-adik, kita sudah mengumpulkan bakat adik-adik, dan di sini di Google Form kali ini sedikit berbeda karena di Google, setiap pengisian Google Form akan mendapatkan souvenir karya dari adik-adik. Ya, jadi adik-adik yang tadi pemenang lomba desain tadi akan kita jadikan souvenir ya. Jadi ini akan dibagikan kepada Bapak Inang yang mengisi Google Form pada pesta ulang tahun sekolah minggu ke-53 ini. Dan kami sangat yakin dan percaya pasti bangga do hita kalau kita memiliki souvenir itu, Bapak Inang. Kita bangga bahwa kita memiliki, oh ternyata dari adik-adik sekolah minggu ini loh hasilnya, apa yang mereka desain sendiri, apa yang menjadi kreativitas mereka, seperti itu. Jadi ulang lupa hita, isi hita ma Google Form ai, ini menjadi salah satu dukungan humbani nasiam, arap uhur nami ase boi haganupan mardalan program-program nami. Jadi ai ma mungkin na boi padas hanami, holi Google Form ni pakon haganupan bazar-bazar, haganupan holi detail ni i-share hanami pe bani grup. Sonai ma mungkin na boi padas hanami, anggo dong nan holi sukun-sukun nasiam, Bapak Inang, boi do isukun nasiam huban nami, entah itu terkait lomba, terkait teknis pengumpulan dana, dan semua hal yang berkaitan dengan pesta sekolah minggu nanti bisa isukun nasiam huban nami panitia. Ai ma mungkin na boi ipadas hanami, Bapak Inang, terima kasih. Mungkin dari kakak abang pengurus atau mungkin ada Kak Beni juga yang seksi acara bisa mungkin menambahkan kalau ada yang ditambahkan. Sonai ma, terima kasih bani kesempatan na ibere nasiam huban nami. Shalom. Shalom. Terima kasih bani nasiam pengurus sekolah minggu. Atap adong humbanta na sihol mananggapi bani tugas-tugas ni seksi sekolah minggu? Anggo lang adong ni uhur nami, ase haganupan ma hita berpartisipasi tene. Anggo ya. Mengenai nangkon ai bazar ai ni uhur nami domma mardalan di bagas na dear. Sektor 4 adong 21 paket na domma mandaftar tene. Jadi atap adong ope hita anggota sektor 4 na lape mandaftar mengenai bazar nangkon ai, boi dope ipesan ase itaruhkon, podas itaruhkon seksi sekolah minggu. Anggo lang adong be ni uhur nami, terima kasih bani nasiam pengurus seksi sekolah minggu. Sonai ma ni uhur nami tugas-tugas bani partonggoanta bagas borngin on. Terima kasih ma. Ya, adong tambahan. Oh, bekam, bekam, ya. Ya. Lupa nami nasiam pimpinan. Jadi, silakan. Shalom banta haganupan, horas, selamat malam, salam sehat banta haganupan tene. Terlebih bani nasiam haganupan, Bapa, Inang, niombah, sonai ma haganupan hita sektor 4, 5, 6, na mandihuti partonggoanta bani panorang borngin on. Mardalan di bagas na dear, malas uhur. Terima kasih hubani nasiam haganupan na dob melayani. Ya, na parlobei nongkan ai pasal pesta sekolah minggu tene tanggal 23 Mei 2021, domma jelas nongkan ai ipatugah pengurus sekolah minggu pakon guru sekolah minggu, hanami PHMJ untuk menghimbau hubanta ganupan aha na dob ihorjahon pengurus sekolah minggu, ase dukung hita ma, age pe marhite ajar, penggalangan dana, tetap ma hita mendukung. Sonai homa acara-acara, rangkaian acara das hubani tanggal 23, age ojur hita ma niombahta mandihuti ai. Halani sidea pe domma ibaen acara ai menyesuaikan hubani kondisi na masa sonari on. Jadi andohar ase boi berkembang homa bakat ni sidea, saling mendukung hita, marsirupa ni bani danani, marsirupa homa hubani haganupan acara ai tene hita haganupan orang tua, anggo dong pahompunta, niombahta sekolah minggu, marilah kita ojur ase dihut sidea berpartisipasi hubani haganupan rangkaian acara das hubani tanggal 23. Ya, na paduahon ibani ari Minggu on, tanggal 9 Mei, parmingguanta na marminggu bani sektor 1, 2, 3. Tapi pangindo hanami hubanta sektor 4, 5, 6, age pe melalui live streaming, tetap ma hadir hita rumahta be tene. Hadir mandihuti kebaktianta i GKPS Cililitan. Baru na patoluhon hubani haganupan niombah nami na mandihuti na marguru manaksihon. Ase ulang lupa ibani hari Minggu tanggal, jam 1, ase ojur hita homa sidea. Ulang lupa sidea dihut marguru melalui live streaming i rumahta be, tapi anggo boi idampingi hita, iojur hita sidea, ilengkapi haganupan tene, sanggah na mandihuti ai sidea, boan sidea Alkitabni atau Bibel pakon orgamon, aha na mendukung hujai. Mardalan dear haganupan aha na dob irencanahon hita, ase boi haganupan mardalan dear ai ibani tongah-tongah ni jamaatta. Nah, terakhir homa, halani kondisita sonari lape kondusif. Jadi tong dihimbau hanami hita haganupan anggota jamaatta tetap mengikuti prokes, protokol kesehatan, anggo lang na perlu-perlu tempat keramaian, ulang pala hadir tene. Tetap jaga kesehatan, tetap homa makanan-makanan yang sehat, tetap na terlebih tingkatkan daya tahan tubuh. Jangan lupa makan jahe merah asli dari Simalungun. Nah, ai ma terbukti ai. Seduhan jahe merah dari Simalungun bukan hanya di Sumatera, Jawa hampir seluruhnya paling bahat sidea. Ibotoh nasiam do kebutuhan ni Jawa sebulan rata-rata kurang lebih 300 ton. Ai ma kebutuhan ni sidea na rata-rata tiap bulan nai. Alani sidea memang merasa do sidea memang sangat mendukung do ni untuk mendinginkan daya tahan tubuh, baru memperlancarkan daya aha, peredaran darah. Jadi apalagi hita homa naon na tubuh kan i tanoh Simalungun do. Base halak Jawa mang marasahon, jadi hita pe selalulah gunakan seduh jahe merah itu terbukti da inang untuk menambahkan daya tahan tubuh. Anggo lang adong duit nasiam mamboli, roh hu kantor mangalap. Setiap minggu disiapkan atau sakilo, setengah kilo, adong do. Anggo lang i kantor, adong di pasar induk. Tene. Ase daoh-daoh hita mungkin lang boi makan vitamin yang mahal, tapi dengan jahe merah diseduh, songkan nami i jabu hampir tiap hari dai. Jadi misalnya saparopat kilo ai diseduh, 3 hari bisa kuat kami minum-minum itu. Jadi ai terbukti dai untuk menambah daya tahan tubuh tene. Jadi ai ma himbauan nami hubanta ganupan, halani naidah kondisi-kondisi sonari on ni lape moru aha ni Covid on tene. Tetap kita berdoa terutama, jaga kesehatan, hindari keramaian. Jadi nai ma, terima kasih hubanta ganupan, salam sehat hubanta, tetap kita saling marsitonggoan. Ya, terima kasih bani ketua sektor nami. Ya, terima kasih ma. Tarsingat mengenai hari Minggu na markebaktian gareja sektor 1, 2, 3. Ya. Tapi anggo adong humbani hita sektor 4, 5, 6 homa na sihol atau adong kursi kosong, boi do markoordinasi pakon ni pengurus sektor. Kursi kosong. Alani piga-piga minggu na salpu lang adong do tong kursi kosong. Jadi markoordinasi hita. Ai ma ni nami, terima kasih ma hubanta ganupan. Ya. Terima kasih ma. Anggo na ngopi, ngopi, na lape mangan, mangan ma. Anggo maridi, ulang pala maridi, botong borngin. Terima kasih semuanya, Tuhan memberkati. Mereka benar-benar adalah orang yang Nah, adong tugas juga bani sekjen, hadir sekjen. On keluarga na selalu rapi partonggoan on. Terima kasih bani inang Dina, bani panorang, bani penjelasan. Perlu mina bani sintua Marlinsen mangindo penjelasan bani di mana pun ai dunia tahun kandunganni, tapi halani martonggo hubani Tuhan, tor ibere Tuhan pangindoanni. Masa lang tarida? Nggak kedengaran loh, yang mana nih sekarang? Ayo dibilang buka kameranya dong, Tonga. Tahu. Yang ngomong siapa sih? Jahe merah ai do harganya itu nih. Siapa ya? Sepertinya ada yang bertanya loh tadi itu tentang itu, yang doa dijawab. Siapa ya tadi ya? Silahkan diorder jahe merah. Hoax do ra, hoax. Oh, berarti udah bisa ya. Izin ya. Selamat malam, Tuhan memberkati. Malam, malam. Ya. Salam sehat. Jangan lupa jahe merah. Salam sehat. Selamat malam. Salam sehat. Salam sehat. Jang barangan boya lo. Salam sehat. Salam sehat ganupan. Salam sehat. Amin. Jawab. Dadah. Oh, mulakan be ma. Mulakan be ma. Ai magonai tene, horas ma, horas. Ai, nang termulak. Ai keluarga, keluarga rito nang kenaikan Toriana. Holy Boys angkot. Ah, mulak ma. Keluarga Aritonang do kantor ya. Aduh. Aduh, aduh. Wah, mantap, mantap, bah. Ini siam don sate. Lagi martupu don, don. Lagi berbuka puasa. Waduh, mantap. Ya, izin ya, mangan dulu be. Izin, izin, izin. Izin leave. Ya, terima kasih buat ganupan. Ya, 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 ya. Horas. Horas, horas.